Katong bilang cari hidup di hutan, ada rejeki juga di hutan, banyak rejeki di hutan yang katong harus ambil dari hutan. Kaya beta ni, beta ni kan bajual di pasar. Jadi di hutan itu barang-barang yang harus ada, yang ada di pasar akang ada di hutan. Jadi pagi-pagi kalu beta mo ka pasar beso ni, beta harus ka hutan cari akang dolo ada di hutan. Ambil kasbi dari kabong, pigi cari rabong di hutan untuk bawa pulang, olah akang di rumah, untuk nanti katong subuh baru katong bawa akang jual akang di pasar. Tapi bukan satu macam atau dua macam saja, banyak. Makanya beta bilang di utang tu banyak uang karna itu, banyak sakali hasil-hasil yang katong bawa jual akang di pasar. Beta ni orang bajual, pa. Beta orang bajual, beta ni pagi-pagi lai su pi, bangun tidur, biking mamasa par ana-ana pi skola, langsung pi jalan pi di hutan. Itu katong cari sayor, cari kalapa, pulang biking sayor tu kalo rabong deng daong kasbi tu, pa, katong biking pulang katong rabus, langsung masak, biking sayor jadi katong jual lagi. Katong juga bisa memetik hasil untuk mencukupi katong kebutuhan. Kalu katong seng rawat, seng pelihara tumbuh-tumbuhan dengan baik, berarti katong seng dapa hasil apa-apa dari itu. Jadi manfaat hutan juga sangat penting lai. Saat utang pameri, tong biking barsi, pangkas yang tali-tali yang bale-bale pohong tu, lalu katong ada kalu yang sudah mati, katong tanam kembali. Katong samua nae ka utang, katong pi pameri, barang ada katong tanam pala, cengke. Jadi katong harus pigi pameri dusun-dusun, katong buka baru lagi untuk katong tanam yang baru, ganti yang lama, yang sudah mati-mati, misalnya cengke, pala yang katong tanam akang su mati, katong ambil dari bawa ana cengke, ana pala yang baru, katong pi tanam ganti yang sudah mati-mati. Hutan di sana, di dekat kali. Itu kan peristiwa-peristiwa kaya banjir gitu. Banjir gitu kan akang kikis-kikis, kikis deng sedikit kan. Juga terjadi kaya tanah runtuh kan, tanah longsor, seperti yang ada di hutan di Air Tuleng sana juga ada. Sulit. Kebutuhan sulit kalu dampak itu dong seng dapa hasil deng bae-bae, dong juga seng bisa menghidupi dong pung keluarga dari hasil-hasil yang itu, yang dong pi cari tu. Karna hasil yang dong pi cari tu, dong kan pi cari juga untuk memenuhi dong pung kebutuhan, kaya misalnya kaya katong yang seng karja ni, katong cuma mengharapkan cuma hasil dari katong pi bajalang cari-cari hasil-hasil itu. Kalu hujan, hujan basar skali, katong seng dapa lewat di, karna banjir, katong seng bisa lewat di hutan tu, Pa. Lewat ini sampe aer tedu, aer kecil skali baru katong bisa bajalang pi mancari. Dolo tu panas, tatanamang tu cengke-cengke, pala-pala tu di daong-daong sejuk skali, mo skarang ini hujan banya, jadi daong-daong samua gugur abis. Jadi datang hasil bua-bua lai katong su seng dapa akang lai. Ujang, ujang, ujang tarus, pala seng tua lai, pala muda, akhirnya pala gugur, balom waktu par ambel lai, pala su gugur, katong seng bisa ambel pala lai, katong su rugi. Berubah jauh skali, Pa, barang soalnya dong orang tebang pohon. Jadi su jarang skali, su kurang terlindung gitu. Pohong basar dong tabang. Ya cuma tinggal cengke deng pala saja, Pa. Ada pantangan itu. Contoh kalu macam ada tanaman-tanaman seledri gitu, daun-daun seledri tu, itu katong kalu yang masih ada punya datang bulan, katong seng boleh patah akang, seng boleh pegang-pegang akang, karna nanti akang bisa mati. Nah, bagitu juga kalu katong juga yang masih datang bulan di kabong-kabong, kabong yang ada kabong-kabong itu katong seng bisa datang di situ karna nanti babi makang kabong. Kalu katong masih ada punya menstruasi lalu katong pi di kabong itu katong seng boleh itu, menurut orang tatua katanya nanti kalu katong maso ka situ, babi makang katong pung kabong. Kepercayaan itu masih ada dan aturan itu jua masih ada, tapi seng ada yang parcaya, ada yang seng. Jadi kalu yang dia masih parcaya bagitu, tetap dia larang, misalnya ada dia punya keluarga yang ada ana-ana masih muda-muda lalu masih datang bulan, tetap dia larang dong pung keluarga untuk, apalagi yang anak-anak perempuan, seng boleh pi kabong, karna kalu masih ada datang bulan seng boleh ka kabong, nanti babi makang dong pung kabong. Tapi ada juga yang su seng percaya itu lai, kata, "Ah, itu dolo-dolo, itu parcaya dolo-dolo, jadi pigi saja, seng ada pengaruh." Ada juga tempat yang orang seng bisa maso di dalam kawah. Itu orang-orang seng bisa maso di situ karna di tempat itu tuh cuma khusus untuk Makatita yang maso. Dengan marga apa itu, Makatita sama Pese itu bisa maso. Karna kalo yang maso di situ, ada yang ilang jalang, ada yang takanal di situ. Orang tatua biking bagitu juga supaya orang jang kaya pancuri sabarang maso hutan tu. Ada, bapa kalo maliat juga, tapi seng samua parampuang ya, mungkin yang dia rasa bahwa dia mau bantu dia punya suami, ya dia harus bantu dia punya suami dengan jalan dia bantu suami untuk pigi ka hutan, ambil cari-cari anak, bibitan-bibitan cengke, pala, pulang dong biking anakan, sudah menghasilkan uang. Jadi perempuan-perempuan yang sekarang di Liliboy khusus nih, banyak, sebagian besar sudah membantu suami untuk mengolah hasil hutan. Perempuan-perempuan yang sekarang ini dong su banya ada yang seng ada dong punya suami juga, dong pigi untuk buka-buka kabong, biking kabong daripada akang tinggal barumpu-barumpu, yang selagi dong mampu untuk kerja, dong pigi biking kabong, buka hutan untuk batanam. Kalo peran di Liliboy tu kebanyakan perempuan. Perempuan yang pameri juga ada perempuan, termasuk beta juga, beta pameri. Pameri hutan-hutan kasi bersih, kaya juga nae hasil-hasil, nae pala sendiri, lalu punggul sendiri, bala sendiri, dan jumur juga sendiri, semuanya sendiri. Ada juga hasil-hasil kaya langsa, beta juga nae. Ada yang beberapa orang juga di Liliboy juga kebanyakan perempuan. Nah, waktu kan setiap saat ada yang dong pameri, pameri biking barsih hutan-hutan. Kalu yang seperti saya bilang tuh, yang dong lia pohon-pohon kaya akang su talingkar-talingkar dengan tali-tali, yang rumput-rumput bertali-tali tu, dong pangkas akang kaya kasi bersih akang, pinda dari pohon-pohon pala itu, supaya jang akang balingkar lalu akang mati. Kalo katong mengelola hutan dengan baik tu, kaya tanaman-tanaman yang baik tu, katong dapa hasil juga deng baik. Kaya pala tu, kalo katong saat katong mengelola akang kaya hasil-hasil deng bae tu, berarti akang juga punya buah juga bagus lai. Akang, kalu katong kasi barsih akang, pangkas akang punya tali-tali yang bale-bale akang tu, lalu katong rawat akang deng bae-bae, akang pung hasil nanti juga buah deng bagus lai. Katong bisa panen akang deng banya.